No tsis yog peb tus, Lis Foom ib leeg tus tus no. Qhov nag hmo peb noj hmo lig lig ces Lis Foom muab peb cov mov pub tus no tiag. Lis Foom muab peb cov mov pub tus no tag, nag hmo peb noj hmo 12 moos na. Peb tau thaij ib txoj nkauj yog Lis Foom txoj. Lis Foom tus hu tab tus tswv tsis paub. Tus tswv yog Phej Koos, nyob rau Phej Koos txoj nkauj. Tus YouTube. Los, nug tus tom no thiaj paub. Tus no tus thiaj paub. Tus no Phej Ej Nas na. Phej Ej Nas tus no. Yuav tsis mloog kuv hais kiag li os, cia li tsuag tsuag tshaj kuv kuv lam li. Yog koj tsuag tsuag ces peb yuav thaij tsuag tsuag, peb yuav mus thaij mus thaij tau. Xav kiag tias kuv nqa tus aub tuaj rau koj ces yog aub yog koj ho niag miv yog kuv yog ntsia no cas. Thaij tas. Hais, tham txog qhov koj sawv mus, neb sib tham hauv siab neb mus ua si mas. Es thiaj li muab qhov xaus, xaus kiag los tau. Tsis paub tias a li lab caum neb no cas. Es neb qhov ntawm neb twb sib tas los? Tus neb es tus lub tsho peb muab dua ntuag tas. Lub tsho mas thaum xub mas puag saum cov pas peb muab dua ntuag tas puag hauv qab qhov tsos. Sub kuv nim nrog neb ua ntawm koj. Yuav thaij Lis Foom txoj nkauj na. Lis Foom, los nkag nrog kuv ib teg na. Txhob hnia, hnia ntoo lawm. Hnia mus hnia tus. Ua hnia yuam kev nag os, kuv hais hnia tus sab pem os. Nkauj hnia yuam kev tus neeg os. Peb tuaj thaij Lis Foom txoj nkauj. Lub no lub tsheb tog peb tuaj na. Tus no tus tswv nkauj, tus no yog tus thaij peb, tus no yog tus nag ej. Kuv ces yog tus khuab lawv cov hnab xwb. YouTube, Facebook. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, no tias nej sawv lawm ces cia li los mloog nkauj mog, kuv cov nkauj yuav tawm na mog. Npaj tsuag, npaj tsuag tau, tsis txhob ua si, ib pliag hnub no lig ho tam sim no. Tus ntawm no npav hais qhov peev nkaus. Kuv xwb peb cov no muab hais los txog kuv tib dawb dua koj kuv tib tsis ntshai kuv dub na. Koj dub koj, koj pheej ntshai ua tsi. Thaij Lis Foom txoj nkauj tab tom mus rau pem no na. Tsis paub tias yuav mus rau qhov twg, tej no tej pas no ces pa ib siab nkaus xwb. Pa ib siab nkaus xwb no, cov no cov ib siab taub hau liab ploog na. Poob peev thiab nplai los yeej yog muaj ib qho zoo mas. Rau Tij Koos na, nyob rau Tij Koos tshooj YouTube na. Tus no yog tus Nas Loob Phej Ej Nas na, tus Mws Koob As Lis, Ntxawm Qaum Ntuj, tus no yog Lis Foom na. Peb tuaj thaij Lis Foom txoj nkauj ib pliag peb yuav nqis rau lub pas dej no ntag.